Helo! A croeso i gwers 15 o Dramais Dagelys. Heddiw, dydd Mercher, yr 11 o Hydref, 2020. Dydd Mercher, yr 11 o Hydref, 2020. Croeso, Marian dwi. Dych chi'n cofio ddoe? Wnaethon ni weld, a wnaethon ni glywed, cwestiwn, oes na? Para preguntar, ¿hay algo? Oes na? Y para responder decimos, oes, oes, mae na. Lo que sea, o nag oes, does na ddim. Okay. Wel, heddiw, da ni'n mynd i siarad mwy gyda oes na, does na ddim i mae na, con lugares en una ciudad. Okay. Ya conocemos algunos lugares en la ciudad. Beth ydi oficina yn Gymraeg? Swyddfa. Beth ydi parque yn Gymraeg? Parc. Beth ydi hospital yn Gymraeg? Ysbyty. Beth ydi eskwela yn Gymraeg? Ysgol. A beth ydi plasia yn Gymraeg? Traeth. Traeth. ¿Cómo decimos hay una playa acá? Mae na draeth yma. Mae na draeth yma. Hay una escuela acá. Mae na ysgol yma. Mae na ysgol yma. Hay un parque acá. Mae na barc yma. Mae na barc yma. No hay un hospital acá. Does na ddim ysbyty yma. Does na ddim ysbyty yma. No hay una oficina acá. Does na ddim swyddfa yma. Da iawn. Okay. Vamos a aprender nuevos lugares o otros lugares en la ciudad. Cinema. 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 Bank. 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 Siop lyfrau. Siop lyfrau. Siop lyfrau. Siop lyfrau. Siop lyfrau. Eto. Siop lyfrau. Castell. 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 Chi? Castell. Castell. Da iawn. Amgueddfa. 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 Chi? Amgueddfa. Amgueddfa. Eto. Amgueddfa. Da iawn. Becws. Becws.
Becws. Eto. Becws. Becws. Da iawn. Cigydd. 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 Chi? Cigydd. Cigydd. Eto. Cigydd. Da iawn. Un arall. Maes awyr. Maes awyr. Maes awyr. Chi? Maes awyr. Maes awyr. Eto. Maes awyr. Da iawn. Hay un cine acá. Yn Gymraeg? Mae 'na sinema yma. No hay un banco acá. Does 'na ddim banc yma. Hay una librería acá. Mae 'na siop lyfrau yma. Hay un castillo acá. Mae 'na gastell yma. Mae 'na gastell yma. No hay un museo acá. Does 'na ddim amgueddfa yma. Hay una panadería acá. Mae 'na fecws yma. Mae 'na fecws yma. No hay una carnicería acá. Does 'na ddim cigydd yma. Hay un aeropuerto acá. Mae 'na faes awyr yma. Da iawn. Beth ydi ciudad yn Gymraeg? Tref. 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 Beth ydi su ciudad? La ciudad de usted o ustedes. Ych tref chi. Ych tref chi. Tu ciudad. Dy dredi. Ie? Dy dredi. Okay. Da ni'n mynd i ofyn cwestiwn rwan, o cwestiynau, más que uno, cuestionar, y una chica. ¿Ok? No sabemos cómo se llama la chica. Así que tenemos que preguntarle cómo se llama, quién es, de dónde es, y vamos a preguntarle si hay estos lugares en su ciudad. Vamos a preguntarle quién es. ¿Cómo preguntamos quién sos? Pwy wyt ti? Pwy wyt ti? Intentamos? 1, 2, 3. Siwan ydw i. Ah, da iawn. Siwan. Se llama Siwan. Ajá. Y vamos a preguntarle de dónde es. ¿Cómo preguntamos a alguien de dónde sos en Gymraeg? Necesitamos el verbo dod. O le wyt ti'n dod? Yeah, o le wyt ti'n dod? Vamos a preguntarle. 1, 2, 3. Dwi'n dod o Benrhyn Deudraeth. Ah, Penrhyn Deudraeth.
un lugar en el norte de Gales. Penrhyn Deudraeth, da iawn. Vamos a hacer las preguntas para Siwan. ¿Cómo sería la pregunta con este? Oes na fanc yn dy dredi? Ia? Oes na fanc yn dy dredi? A chi? Oes na fanc yn dy dredi? Ok, preguntamos a Siwan. 1, 2, 3. Nag oes, does na ddim banc ym Mhenrhyn Deudraeth. ¿Qué dijo? Nag oes. Nag oes. Ok, cwestiwn arall. Oes na siop lyfra yn dy dredi? A chi? Eto? Oes na siop lyfra yn dy dredi? Oes, mae siop lyfrau. ¿Qué dijo? Oes, no? Oes? Ok, cwestiwn eto. Oes na cinema yn dy dredi? Eto? Nag oes, does na ddim sinema. Nag oes. Oes na amgueddfa yn dy dredi? Nag oes, does na ddim amgueddfa. Nag oes. Cwestiwn? Oes na gigydd yn dy dredi? Oes, mae na gigydd. ¿Qué dijo? Oes, oes, oes. Cwestiwn? Oes na fecws yn dy dredi? Oes, mae na fecws. ¿Qué dijo? Oes, oes. Cwestiwn? Oes na gastell yn dy dredi? Eto? Nag oes, does dim castell. Ai? Nag oes. Nag oes. Cwestiwn? Oes na faes awyr yn dy dredi? Eto. Oes na faes awyr yn dy dredi? Nag oes, does dim maes awyr. No, I know. Nag oes. Nag oes. Da iawn. Decimos diolch a Siwan. Diolch, Siwan. Hwyl. Hwyl fawr. Da iawn. Okay. Rwan, cwestiwn i ti. Cwestiwn i ti. Okay? Contesta como hizo Siwan. Okay? Oes na gastell yn dy dredi? Castillo. Yeah. Oes na gastell yn dy dredi? Oes? Nag oes. Okay. Cwestiwn arall. Oes na amgueddfa yn dy dredi? Museo. Oes na amgueddfa yn dy dredi? Okay. Oes na gigydd yn dy dredi? Carniceria. Oes na gigydd yn dy dredi? Oes. Da iawn. Okay. Da iawn. Diolch yn fawr. Welai chi yfory. Iawn. Hwyl am y tro. Ta-ta.